Nish sir nish. Ní bhíon mór an iascach. Angach í bhíon sagab. Iascach bálachai, smangachai, glimachai, potai. Min si de plele glumachai goni. Bhíon, ní bhíon mór an. Wel mi mor an iascach bun an fado. Bhíoch. Bhíoch. Ken fa réidir si a das nó ken fa nach chud séach a láidir níos is bhí sé an tam sin fado. Well, tá gárad na hiú. Ní le tíos có fár sin, agus ní an siad an aimsir chu treagrach, is na séasúid agus tá dís fádó. Ken chu é sin? Well, gaudís chu le héasúr fádó an am hain, agus a chud canál hain iascach a chu le héasúr. Gaudís sé tearach, gaudís go breáid mé go bhaidís fáid bhí, iascach langa agus treis, teiriburt agus eilebós, agus chuile canál iasc garab, reit agus andair, an sa neara. Agus an sin in sa saura, gaudís bálachai agus mangachai agus glimachai, agus in sa bhóvar, gaudís braiams le marw, na chéat agus na míte, agus a rís raf nálaig, mín an nálag, chunig muid gominnig, éad a ghiascach agus go leor reiche agus sandaid agus cúmgaid. Ascanna higgans muid arab. Mara bacab, agus éad agur an saú, agus méidir an ungas hasan an tam sin I bhíidir a gaid, agus tá dí séirí gad mór arab. A chanis, ní hagan na séasúr chor a bé, agus éidir go chain, ní arin, go bhaidí sin ar a díasc, agus ní le maraga, inis, mar bhí an tam sin. Bhí maraga hasan an tam sin acab, agus híbreidí sé tías gúr an ungas hasanna, agus dáidí sé go déirigad, gálána dhé an á le scéala mar báta, nó mar a bhaidí sé chuisin é dheodí sin sa géad fostan na dhé. A chanéis, me chu tíos chéanach ní le an bhara go léanaí, nó ógún mar a go hasanna. Agus díaran sé, go bhfuil go leor le deanaige sin inis leis. A chairíon chai, níiad a dí sé tíos gáilin is mar bhíh sé de fáile tam sin, mar níl an aimsir chor a bé, freagar a chanéis, mar bhíon san am sin. Tá mé ceapa go bhfuil go leor aige sin le deana leis. Agus sna corachai bhíh se bh... Sna corachai. Bhí ias gan ár sin sean cog a dearnach, bhí chaach séad an ornachmeach an dón angas, I tíoch na léanta sin chaach séad chuid agus na báid mhóra sé as cearrónain, áil agus chuid dí sé tíos gainte léthúr go gaile le chuid an ráile, go bleid flia. Ar báid seo le bichin ar an Iran le de chuimnesin. Well, ní roi le mo chaíbnas ní leánach go cainlem hí dáile méad a cainte ach le líon mi se bhénis idir caine agus ribhe sin, séidirme na báideas, hí céir I cín déag go dhealtán ag an gain geistid. Agus bhí chéir a gana dhé a gáhabnach an, agus bhí duine agab na chaircín ar thaon bhád agab. Le spáncas na daine leis na báid sé éibriú. Agus bhíidir a ghiascach, ní le samman is radar céhéad blian I bhíidir a ghias, bhíidir cúpla blian go hálaid I ghiascach úntab. A bhí troblaid I cinnta díomh, íc na máid agus chuile hort, níor tháinig tar le chéile sa déad agus
Bhí chuidegus na báid I bhí chuig glánta agus bhíidir I géalún na dhéisint ciléirige dastab agus déidir dispóideach dátar agus tóigead na báidin sin fad an beala a bhí sé an marún damún na dhéasca tam. Nus nar a bhíoh siad géastach le corchaí. Cén tam rach siad amach a géastach an is agus a nearach. Cén tam go lám. Ó gáidí sé mach, bheitdí sé mí óglaíocha caiileach. Rih lá. Agus a déach siad a bhádáin na le. Aiach 5,000 agus 6,000 óin I lean. Agus bheach na spiléitin amachab, hallmach ar faoias teachas an solas a bhí a teachas solas. Sin nar thosáach a láitiacht chuirdí seas a solas an sin, bhil bheach na spiléid amachab san. Buí an cur an bhachóireacht an cur a beár lein níos. Tígan ta? Tígam. Sin é. Agus cén sa I díosca bhhaíonn siad leis na spiléid. Treisce agus lángaí, agus eilebós, agus teiribert, agus cúmcaid, agus raich, agus handaid. Agus cén boite bheach a cú. Ó bhfuil aimeach sé dáin scodain agus cúmcaid tá sé go má freisin. Seasan na boite níos faidir. Agus cén tam a darneoch siad na spiléidin sin. Ó dáchadí sé mó méidir na spiléid go minic, dáchadí sé ní áchadí níos faidir na bhaireach le go minic, méidir cúpúir aimeach naimsir go má. Aimeach lán aimeach trach chasúachtaid, ní áchadí sé mó héadach bhaireach le méidir, nó ní sló go minic. Agus rá áitiach inis ar a bhhaige bear le íosc ná áitiach Ó bhí. Ach bheachas aca go díon tú ceanáid smór an tíos gón lára bhí sin mar méidir go dóiteach carachas ar go spiléitéin an áit áidir go leor a dhéasc agus na tóiteach a deamailes an áit bheith sé taine agus teagan na tíos bín sé teagan sé iníar a díon tú leis a ráúrta agus tugann sé í sé an áit áidir fíochas aca náid sin agus na hasachas ráúrta cóló haich sé gáil sé siar a ríos leis an máláid agus bheith sé roimh ríos ar a gáil siaró. Agus sin éon chaí, bhí ólas aca ba daomhar sin a bhíoh sé a tíoch lochtaí na carach I léías. Céimíoch siad fád na gorachaí, mí siad gáíon ar ní le. Ó gáineanna sa bhí fear an túúr an tamil a bhíocha deanna carachaí. A tá fear a bháin an lein se an cheirde gomna. Bhfuil imach sé deachar go bhaine fólam le corach omrún is gur gás. Ní bheith, ní ar an go mé. Bas go mbeon cleachta ag muintear ní lean ar a bhíonn siad. Ó bíon ó bhíonn siad na ngásúid. Bíon ó bhíonn siad na ngásúid. Bíon cleachta go bhaid. Agus bhíon mór an scudáin hartar ní lean is gur. Well ní bhíon an éiri sin fádó bhíoch níos mó. Bhíoch. Runnachaí. Sé mar ein siad na runnacha iad na drife. Yn sa well lón, mí lón sa smó vínchet sílim. Well, rydw mwy hyn eisiau yn ihe garw cyr gas i gysgrwch ihe mech contwr jarab na rwyd i gyn mar sy'n beth a yn chosys o hortid. A ní ra mi sé mé héine mó a chanig mé mó carachai. Hannig dwi'n na dyn i'r yn ilan mech sydd fwy emni ihe mar sy'n. Chanig mé gá carach mó agus bun sa lá well ribedó dhéag sa lá. Tús a lai mar dear a tar an dínta seasta aim siad scodain agus bhí báisteach go leabhardianta aige sílim gur a mí feabhraid. Bhí báisteach go leabhardianta aige agus na tá báisteach go leabhardianta aige an tám sin go bbliain. Chasa an taile dárách go gaí agus héiteach sé neamh. Agus dhéon sé sin gá charach rug sé mórab agus
Ní réon súla géana na bhí a dír go dtí chudí sé teach. Bhí an amrá agus muointe réad fad a chuoin iste agus a pádraide agus siúna sé na bhas é héas cá agus chunice sa dá chorach agus bhíidir i tíocht a gceomra gcónaí agus tháinig tar a dír sláán. As ní réon súil go dtí chudí sé dír sláán. Tá mé ceapan gur fáilte rámpó. Bhí fáiltearm, bhí. Well, mín si go nún mór an go chun den chláir. Bíon. Bhfuil chun den chláir wadhfuil, céféad míle bhfuil. Níl teach tuilm 6,000 chud is mó trasna sé. Cenáte déint bhí díre. Meach a bhaín. Na chorachaí hen si. Seas na chorachaí. Agus cean bhraithí hín sa gubine se gun den chláir. Ó, bhí sé a túr fátaí an sa saora. Agus tamil bliantach an bhí sé gal sé a túr féir, chéidir menaid, na chorachaí. Ceanna dí séidir na rite, so go dtí an éire, go dtí múmúin leis na chorachaí go minic. Ras chun den chláir. Se. Agus céile na mé chun féach ún sin. Ó ní bhíoh sé a gearan na féire go paine tam sin. Cean tam gon bliana a dúr dí sé féir. Ó bhfuil an sa lóna sa méidir, úra dí sin na a féar gearach mar dearach, cocaí genta dhé. Well, ceannáte déan siad ar aontaínis ar an éonach. Ó go gaile, a chaich siad gnis tímáin fádó. Agus cecha buireach siad na bethí nó go hinis tímáin. Bhfuil ní a sam médí seán le bé a chu sé le mocán, chud dí sé mádas gan na marad. Go bailí bhchain. Ó, tígim. Se. Mín siad atá gead mór an mochaí ar ní lánanis. Bhfuil níl sé atógeal na agus bhíidir an sin cúpla bliana óchain. Ach mé sin bhádó geal fadan. Ó, bhí sa géirí sú. Bhíoch. Ó, bhíoch. Agus bethí ar nó. Bhíoch. Ní ar mór an éige ar na rodí sin na tom sin ach. Bhí chuile a bhí tú ceannach saíoch. Tígim. Well, gymnaintis yn arnw cymnaintis a la fi rialtas a gwynhen yn Sioneir, cymnaint o'n tam am eich na sasna ian. Cainian. Fet a ein chosys yr yn amsyn yn tam am eich nach rhan cedd na Coast Guard. Fet a ein chosys chwyr ian ar hwysyn. Mech mor an fanach dar yn ilan. Cer. Agus cén obair bhí chu sin nó. Ó bhain bhíor sé sin a bhíidir sin is deanna ná bar céan a bheith gádaí. Bhíidir a gine smogláil, fáirir rudí an tóir sin go chuir dír, agus aidir go chráic na tád a dír, thóigi dí sé go chaidís cóndáile leas. Agus mé mór an raici tíocht. Bhí a chaimtir i chéad chu go bhór, bhí raic a leabhar a tíocht. Agus céad a bhí a tíocht a dír. Ó bhíoh barlaí petril i dtí an tús, sáiltrachaí pein geara, chuilí ceanál ámad a tíocht, san ám sin. Ach mé mór an raici tíocht a dír sa seanam, na húltún na sean daoine. Chuala. Bet ein join chaftún na. Well, chuala mé gur tháinig an ar a raice dír an lábháineán, agus bhí beirte mó siúil timpeall a chláadach agus ní bhfuidir ar aon raic, agus bhíidir a teachtasteach a bhaile. Agus casa fearil ar a bagail amach, agus ní a táda le féiceáil, na de tháinig siad san isteach. Agus ní an fearseach a mí, tuaidim scór sláat a bhób, na de chunig sé mar bheith ileán, máid é an áitear tháinig tar sé isteach. Agus tháinig sé díre in Ileán agus bhí plein na dhámaid agus chuilí ceanál cháir le trítheach dír agus thóigidir sé na Coast Guard se. Ní raon bhaintigh muintir ní an lábh bhí sé bheith. Ó ní rá mar an gaite dí sé é út leban anas. Chuidir se gádaid agus
fága sin ag gafa custom í caiide dígan tú. Well cén bailachatá go le go gaiile is gur gas nuair se gur go gaiile bhfuil bád a tíocht a gaiile. Rán John Angus, Bhfuil an dún agus a bhád a tíocht. tá le sé an gútí tíocht le chúglíon na stáiad. Well is mun sin sin chéadú a hanig sí. Cíníim go má lá chéad lá hanig sí. Cén bád a bhí an roimpa sí. Chhuiil me gar a bád an go dtí sé deúras ara. Níor a sí sílim chu mór lei sin. Agus sinní bhí cosú go bin chu hen siad go gaiile ar a mád ar a dún agus sin. sé. Agus cé chu síúin is amach siad atá behí go gaiile ar a néanach. Cé chu gurach siad amach ar a mád. Tarne sé amachcha íana garach a iad, snáfi sé amachchaid, agus chuir sé slingear a buistethe dír, tu go sé le taobh bháide agus crocha sé suasaid. Seachan sa mád, ar I ddíc nó síos an sa háist. Ar nó tá caplaí go bar in Ileán? Tá mar a chéala íana sé lis na cappa, lecha le bhéoch. Cé as a bhain siad na caplaí? Ceannaí sé ar ina íana an gáilead. Bhín sé as choileáid, méidir níor Conamaras. Bhfuil mór an caplaí ar in Ileán? Tá tuairim agus té gíní iad an is. Bhfuil an choníní ar in Ileán? Tá agus brátar an áid le go minic. Well mín siad go bhíoch nó Ní go leor é, rud beag a bhídí sé marú fáda ach nílan is. Cén fáil sin? Ní tá sé rád ar in Ileán na caníní. Agus cén náte mín siad sin ar in Ileán? Tá sé amach bín sé isteach san an sa bhéar ach ní sé chu tuisteach an sin agus tá sé náicen áragus na dúrlainn, is na chócha. Móra, tá chunig céideach a ban sin. Ní tá bidéthar a ban mar ach bhuiid fánach. Well ar nó bhí tú scoil ar in Ileán? Bhí tú go Bhí. Well cé bhí go do bhún sin a bheitach go síos ar a scoil bhí an nó bhí tú Bhí níor me dan me as an éasca, bhí scoil bhahan chun svíime sé gailánach na le dáda me suasas na rangannaí dan me as a dígan tú. Ach ní samar móna go mar a móna san scailsach in tam sé chamás idir blian television. Well bhfuil fírisce bí ar in Ileán bhfuil tebricha. Tá neart. Tá tabar a bháine an nátre maana an pe bí mochagus tabar na bhhaine. Cé náte bhfuil sé sin? Tá sé tíomh siar gan Ileán. Agus míon daoine taran tiisces? Bíon, agus bhíoh daoine tíochttas choileáid le bhí sé túr tarasán. Ach chun de chláir agus as an ismeáin agus ní sam Conamara. Wacha tú siad táirtin? Chuinnig. Agus céan an ggéar a léis a bhí siad nó? Bhíoh chuide géar a léis agus chuidéile míoch duine cinint go neamalí bhíocha go casa idir dígan tugus chuidir díos toras ar a bain go dtíon áitse a léis faoie. Bhaidir go seas agus hágach go minic agus aga dí sin agus dhéanana dí sé toras. Well cén chuoine dí sé toras rá an chuí speisialta ná an fáidir chu Bhfuil go chaidí sé go timppla mar dear a seaach na bhaide. Agus díaradís ar dúas náiritá neamh agus séad a bheithhaide agus méidir chúgláide an éir ar dúas ar go glóine agus gáidís timppla an sin agus díaradí séad a bheithhaide náiritá neamh séad a bheithhaide agus glóide an éir chuile bhát a gáidí timppla a gáidí sé an glóine
agus díardís lean fáidir sin méidir déile ringlómine agus dionna dí seach máta timppel agus dionna dí sé rud céan ar déile íana ar dogus go dí sé ringlómine agus díardís an tomláán ar I gcuid glómine. Well, bhfuil siad a tíocht an inis for bhí se? Níl. Bhfuil sé bhd ó déidir siad deas? Tá sé tamil. Céim fá meastú? Níl a sam, céim fá níos in ará. Jimmin a daine sin, agus cosú nar leanna deam óg, gus na rudaí bhíon sean deam a dhéanana. Ceapan go bin in fá. Well, ar nó tá sagart ar a séf ar nílána bhúd? Tá. Bhfuil rá sagart an na gánaí le de línsa? Ní ará, cyn lam na rhaid sé. Bhfuil sé sin a bhd ó? Well, tá sé bliana dégus féochain. Well, gael gur fad a bhín sa go sagart a séf ar? Sé. Well, mín an fátrún ar a nílána? Bhí a fádó ach níl sé go máinis is bhí sé. Cén tam gan bhlíon a mí go fátrún? Cearú le déga méh. Láir chaíomháin. Agus, well, bheith a chu síos a hortún na híomh sin is. Cén a bhíh siad íana go bátrún ó cén... Well, bhí cábáin agabas ceolalas reince. Mí an fáidir chuoine na... Well, bhí táid an leipáidecha I deampol na chaíomháin. Tá teampol aige bhí éigen sin, agus tá leabán do gon sé leaba chaíomháine, agus cálainn sé an sin san na íana ar a bheith. De sé go chadail daine an a bhí go donna, agus ar maidí chréiseacha, agus gorágad ar na maidí an ar maidí. Wachad a sé sin a ríomh? Níachas a chuala mé ach chadail mé héine an. Gahan na híthe? Sé go maidin. Cálainn go leabhar go bant a sé sin go níos was fós. Bé go brach, tá. Spáinne mé an áitin. Sé? Well, míoch rásaí corach ar buna an fadón? Bíoch. Níad muintir in níláin héna bhí chu caibli nó míoch muintir? Bíoch muintir na tíile an tílim. Bíoch. Muintir in is meán? Bíoch.